Hi, hello, jotono thongkam pe khumka. Kaisa kok nai belai na tongba yang thaka. Actually, ang bo bong mo donation na da te buku songa nani. Ingkai taitam sanani. Tabung dino borok sorol tai kahamandai kuno lab karika. Kaisa borona nung jodi chugyano upokar kan thangkai. A borok ni mongono norok blame khainani abo hai. Tomung tonga sinti prasarong sajaman tai porche khali asin borok ja borang lupmang kintu mo kaisile clear ke saimangka je borok bumawa tai borok buta bahnok pura kok sabai no mo tabugin sadem je koti tomani abo pura no preplan rang lukma bagin tomali sin borok arang lupun tani tak besazung dikit besazuk je tabuk je kok saitmani arthanya kisa to ham phakena ble taham ka me panu thung kisa to holi kana ble tai kisa treatment khana tamba rang kulu yakha rang tomle lukoro grinai tomo ha lukoro grinai tomo rang to ba abono pojonto sojong ya lup mani go oron kogya lup ti prasaro rang lup sulako borok kaisa kaham thain nangni bonomang tabuk chaya khai blem khai da pohorno ha porna sik saus final ni sap ki philibe dirang eka bezal nai tongso sap ki philibe normi tomung no bahut nai kha paisa ba thangoi arbo kokbango eksa ja thamone arbo kokbango ara talang kha kokbango norok khamrina da musung ya sajigro no ha nor hamrana musung ya sare thike je lukurong thani rangri mana mane jotto ribedi hiroi nung hai sore hanya kabangma tongoni ne sadu hai sore hanya borno arang ma chugri man nor khaya arang no nor ngor toni kun lap krei tai thaja kok ang da pohor jara NGO khainai ba social workers khani roni jotono kok kaisa khasara musungo by chance je kuno kaisa sore hanya bagin ko khangkai je sini engko da dine sama hai kaisa foundation account khuluk di a foundation no dadi rang jotono je chugya rono kisa ke chubai mano aron hato ke bolte guardian personal account rang na ta thang abo joton sai chaya asun ko khulka